хабарлардан биз Аллагьу Таала бергенге шюкюр этмени гьакъындан. Ибрагьим бин Адгьам деп айтагъан бир алим адам болгъан, дюньягъа арт берген адамлардан бириси болгъан, гьикматлы адамлардан, гьакъыллы адамлардан бириси болгъан бу Ибрагьим бин Адгьам. Бу эсгере, бир керен ёлда юрюп барагъан заманда, дей, бир адамны гёрдюм деп айта. Ёлну къырыйында къарасанг, адамны языгъы чыгъагъан не кюйдеги адам эди. Аякълары да гесилген эди. Къоллары да гесилген эди. Гёзлери де гёрмей эди. Ва оьзюню кожасында проказа деген бир аврув бола. Шу кожасында шолай аврув да бар эди. Опуракъларына къарасанг да, языгъы чыгъагъан кюйдеги ташлангъан адам бар эди. Къоллары ёкъ адам да, къайсыбыз да билебиз, ашап да болмай. Оьтюп барагъан адамлар, шону языкълыгъын гёрген адамлар, шо къолу булан авзун ачып сала болгъан шо адам. Ибрагьим бин Адгьам гетип барагъан заманда къырыйындан къулагъына эшитиле муну, бу адам айтагъан зат: «الحمد لله على نعمه الجزيلة وعطاياه الكبيرة», – дей. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, шу Аллагьу Таала магъа берген уллу ниъматлагъа, уллу берген савгъатлагъа Аллагьгъа гьар макътавлар болсун деп сёйлейгенин эшитем бу. Бу Ибрагьим бин Адгьам бек гьакъыллы адам болгъан. Бу бек ажайып болуп, шу ерде бир зат бар деп, оьтюп гетип болмай, барып бу адамгъа сорай. «Ассаламу алейкум», – деп биринчилей салам бере. Бу гёзлери де гёрмейген адам: «Ва алейкумуссалам, я Ибрагьим». Аллагьны саламы болсун сагъа, Ибрагьим, дей. Ибрагьим айта: «Гьей, не билдинг мен Ибрагьим экенни?» – деген. Бу адам айта: «Гьей, Ибрагьим, – деген, – Аллагьу Тааланы таныгъанлы, – деген, – бир затны да билмей де къалмагъанман. Аллагьу Тааланы мен таныгъанлы, Аллагьны мен билгенли, Аллагьу Таала магъа бар затны билдирген», – деген. Бугъар айта Ибрагьим: «Гьей, къардашым, – дей, – шу аякъларынга не болгъан? Къолларынга не болгъан?» – дей. «Аякъларым гесилген, къолларым гесилген, – дей. – Гёзлерим де сокъур болгъан», – дей. «Ва бу кожанга да не болгъан?» – дей. «Кожама да шу яман аврув гелген, проказа деген аврув да гелген», – деген. «Ба, уьюнг къайдадыр?» – деген заманда бу айта: «Мени уьюм муна сен гёреген орам ягъа», – деген. «Ашынг?» – деген. «Альгьамдулиллагь», – деген. «Аш магъа Аллагьу Таала оьзюню ниъматына, оьзюню чомартлыгъы булан, оьзюню яхшы къулларыны къоллары булан ашатды мени», – деген. «Мен эшитдим, сен айта туруп, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, Аллагьу Таала берген магъа уллу ниъматлагъа деп айтып, – дей. – Аллагьу Таала магъа берген савгъатлагъа Аллагьгъа гьар макътав болсун деп айтасан. Не зат саялы айтасан дагъы сен?» – деген. «Къолларынг ёкъ, аякъларынг ёкъ, гёзлеринг гёрмей, уьюнг ёкъ, ашап болмайсан, аврувларынг бар». «Гьей, Ибрагьим, – деген, – ألم يبق لي لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا», – деген. «Гьей, Ибрагьим, Аллагьу Таала магъа Аллагьны оьзюню эсгермеге тилимни де къоймагъанмы? Аллагьу Таала оьзюгер шюкюр этмеге мени юрегимни къоймагъанмы?» – деген. «Шундан уллу ниъмат бармы дагъы магъа, гьей Ибрагьим?» – деген. Къарагъыз, къардашлар. Шулай адамны Аллагьу Таалагъа макътавлар да этип, шу кюйде шюкюр этгенден сонг, бизге Аллагьу Таала берип турагъан ниъматлар, бизге берип турагъан парахатлыкъ, эркинлик, Аллагьу Таала берген бизге ислам дин, къардашлар. Уьйлер, арив исси уьйлер, арив ризкъы, яшлар. Биз нечик шюкюр этмеге тарыкъбыз, къардашлар? Шо Аллагьу Таалагъа герти кюйде шюкюр этегенлерден болмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу межитлеге гелип, межитлени толтурагъан болмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизин яшларыбызны, къурдашларыбызны шу ёлгъа, тюз ёлгъа тюзлейгенлерден болмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо кюйде тюзлейгенлерден болсакъ, къардашлар, ахыратда, иншааллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Фирдавс женнетлерде жыйылмагъа Пайхаммар булан бизге насип болур, къардашлар. Шондан парахат турмай, шону гьайын этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, биринчилей бу эсгерилген гьадислер булан, Къуран аятлар булан, имамланы сёзлери булан амал этмеге биринчилей магъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я.